Sai ogoteba na ogwankwanerete ase obwororo. Ogontogonyera koria gwantogonyerete iga nase obwororo bwakwa. Aye nagotogonyeire, ngote niga ore, ogotegonyera mbono gochagete, noigwete? Nonye inche natogonyerwe lakini tindaripoti, nonye kogoteba ng'a ngotogonyerwa narenge, ng'a ng'a omanyete ng'a akabwate agasiara amache. Amache gwatete ting'enda ndusie amache amabwati ng'esibi ng'a okoba otagete koragera. Kemunto. Na ndigereria gocha. Amache narenge tigaki toragere konya enchara yarire mama gaki. Kemunto tiga nkobori, iga ekwaganyete akobekere amache riko ochie koiyora bwesibie amache yokoruga? Igo igo bono ng'esibie amakendu. Bono tiga araruge arakora koruga, oyo omanye gosoa na amache ao riko ase obwati ochie gwesibia. Igo onye orue esabari nabwate ng'a okomotebete koragera obokima na esuguma. Bono gwesibia amakendu rende onye kwarenge bwango. Ng'esibie amakendu ase ake aya chinkoma ama kwagora igaa na echiakeseri ching'we chiokoberia amache. Chinka echi ogorete igaa norugere obokima nki oraruge? Nki obwate orarugere obokima chinka echi bono ogoteba? Tindakana lakini kware koganya akore korwa riko omanye kobeka amache ao naye ogwesibia. Ee namotebeti ng'a beka ayande nkaira aria konyora aberire nkaenda ngesibia. Nabo ere igo naende nabo etigarete koba igo gento nkio kera kegochengi. Aye baba, bitengo, eh eh, bono ekero one. Remereria. Oyonge omonto. Esimba togokora kemonto esimba kemonto ng'o? Baminto atari okomoera amachiko. Kemonto esimba eprincess. Kemonto, narorire abanto abakari gokobua, narorire abanto abakari. Bono torora iga ase eng'encho kwaomanire kwaomanire igo nakirire, nonya inche gaki kemonto narorire abanto abakari pi narorire. Okabarora nki gekaba. Inche bono tari aye gochaka gontichiera omotang'ani, neba ang'anse seino, atichiereire. Mama, yabeire mapema ake, ong'eire gokora ki? Ong'eire koiraneria. Inche baba, nkorokwa princess erinde ekuinya onye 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 toramanya. Mama, teba omosubati oyo iga. Bono achete na omogeni atige tomosaise tomobeke to- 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 tomo tomochunge buna egechungi, togochunge torore ng'a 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 ng'ai okogwera noigwete? Kemunto. Mama kira nkwane. Omoiseke nare okorokwa Kerebi, tomanyeti omoiseke oria? Tata omwabo abwate chitinga amanto aya. Ee, Kerebi nimomanyete Kerebi oyomo. Ee, oria omotambe igo omuya. Omomwamu. Ee. Nantebeti naroche nenyabere. Aye, akarora omwana one, gaki nagoki, gosinyararia. Tantebeti ngosinyari. Gaki ee, okong'ira bono nonya bono iga. Mbuya mama taiyo. Eh. Nko Gaki omwana one otoka, gaki naki ngokora. Aba natete ng'ende ng'akikishe gose noare tindi erishwa mono. Eh. Bono naganya mama bangocha are tari geka mokiere igo toragoka. Eh. Kiagera tindi sure. Eh. Nabo aranyore egaka ang'ainete. Nakong'aine bori? Tokomanya ense ya bono nensare. Ekiagera tokomorigia, bono batong'aine noare, nari totanya komorigia mono. Nomanye aro igo? Bono omwana oyo one gose mwabo tagocha inki atari gochera mpaka mwabo iga atokwanie buna inche mbwate amaiko, oroche. Anko nabete omorembe aro. Bo eh eh, tata omwabo makori nonye otagorete enyomba eria, gose omosubati oria ochete iga omwabisa oria natoete enyomba rogoro iga naende ebwate eroom eroom ya abageni nero chiroom chinene. Gocha gocha ande bono ore Karia okoria okaya ninchu. Tiga aye Ninchu aye. mama achiche, Eh. nkoenda nde gose nimbwate enamba yao mpaka ngwakere mama. Aye ng'akere esimi inche nonye onde tayare nde choncho kende nkeiyo bono ndatebe ng'a esimi yane bono buna ekoera omorero onyebegete rioka na ebesa anyebeke aye na ofurashe nonye nokofurasha ing'ake kwanza. Sawa, ngogotebia ndayebora nyebete. Ntebie aye ninkanyete, omogusia agoteba ng'a eye eganyete tari kooma, ndoche ng'a kwarusia ebirengererio kwarusia atape konya ase nachire kwandeta gocha ang'e inche ng'a omogoko nigo osoa ime yane. Noroche buna gwantebirie amang'ana aya amaya, naye goika tari koera otaranyora amang'ana amaya. Nkonyora ore amang'ana amaya, igo riria bono amang'ana akonya gocha are, nagotebirie ng'a amang'ana akonya gocha are, ebao eria ngochokere saitani ngotuomera are ng'a pugu, agung'use gochia aria, kera egento kebe eraini. Naboigo. Egento ekenene nagotigeire, saba, otari korara. Ase amagoso aria agerete okagenda. Ntaete omanye rero naki nabeire ngokoeresa igoro ya kemunto. Kemunto noroche buna baeka bono iga esugumire ere bweka, inche timorangereti, timotebeti ache isiko aa, lakini twa nairanire korwa paaro abwo, nachire namonyorire igaa. Korwa nakaruete igaa nsa nchire aera, mama nabo agogotebia, lakini ochire igaa. Igo bono, okombwatia oka akorwa maega rioka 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 rioka, tari ng'a igo nkomotebia mbwate. Neria ataraisaneka, amanye ng'a twakoranire, akore ebinto biaye. Igo bono kem nyabeta egento natagete bono igo okore, na okong'a understand. Otige kobwatia amang'ana akemonto mono mono. Kemonto ase taiyo togochia nere, inche bono iga, naye namoire tokobera naye. Kwanyigure omwana oyo? Mama naigure. Sagini, nonya aye ogosaba amabera gwasabire, motwe ya mama. Gaki bono inde mama oroche nimbe timwabera. Gaki nobe tomwabera omwana one gaki. Yaani Nobe Sagini, tomwabere gaki. egwakwanire motwe ya mama. Igo naende amagoso taba. Ekero amagoso abeire, tokoimoka kwagenda, twakwana, twarora amagoso asare, twayasansora. Abanto nkogosana bare, lakini koimokia ebinto biago kogenda, naende mono mono ogotama ekero ntaiyo, eyio tekoba buya. Twakwana, twaigwana, ase amagoso are, twarora ng'ai amagoso are, ng'a obwate amagoso, twakora egento ekio. Sagini, Nainche tiga ngosaba amabera, motwe ya mama iga kaigwete. Nainche nonya inche nakorete amagoso. Ase eng'encho ekero nakonyorete na kemunto, tinchieti gokoa time o explain naki yachanseti mogatoka nere. Inche enkoro yane ekaigwa bobe, naki kiagerete ngakora na nakorete nkang'anya nonya otaiyo. Lakini bono, omosani one naende ntaumeranete nere, akang'a advice agantebi, ninche nabwate amagoso nare korakoa time aro naende ginkorigereria ngateba ninche mbwate amagoso. Igo nainche nasabire okwabera. Inche timbwati kende kebe nakwabera. Twensi ntwabwate Abana bane amagoso. ndoche mwaberanire gaki. Abana bane mwaberanire gaki. Mama twaberanire. Karibu baba. Inche ntaete bweigwe ng'a nkore, sagini, ntaete omwana oyo aigwe ng'a nkare. Nkorenga ngwachete okamenya kende nkeyio otamanyeti, omanyete chikona chia nyomba mwane. Mama nimete kera Karibu egento. nyomba. Asante. Aya. Tiga kere mogusua esimi amoborie ng'aki, omogaka, ngai nkobeka ki? Chinyeni chiane, aigwe egeticha kiane. Tingoita fear tingokora kende, ekero akora ebinto biaye inche yaya. Lakini tabasa gosoma kogwa ase asomogete korwa, ache oemboire. Nomanyete nachete nkanyora, oria chiafukado boinekire, amatoke boinekire, iga baba tari ase korwa gwachete. Ebinto biane nkorete na mama bia amaiso, birigereria bisike. Inche rende kogochaka gokora ebiaye tingokora ki? Tingo interfere. Kemunto tiga ngotebie iga. Onye mama. Tiga gokinia amakari moono. Oyo nomwana omogeni nagotebia. Mogeni tokoria, tokarange toriere. Ora kemunto tacha eraini yao. Tiga omwana oyo arabwata riko nagotebia tiga aranara. Bono tari gocha gokomanya ng'a ore Bono omokani ore. tiga bono mama, Eh? inche ntaba moyie tabe gwansa nse okorwa risakara ime, inche inke monto. Mokwanere ng'ora. Tiga amanye ning'o inche ning'o, noigwete mama? Eh? Aye baba onye tori gocha buya, ngokoorokia inde ngogofunsa ande nkoorokie etabi ng'aki egokora ki? Ekoba. Soa rende nyomba. Naye ogonta iso. Gese soa nyomba gese gwakwanire gwakorire. Soa nyomba bono naki okorosia naye inki. Intwe abande togotitera toyekire mpaka chiavocado. Soa nyomba bono. Mama bono mama, kani ninki ekemonto eke iga? Ng'aki bono agonkwanera oyo? Mbono gwachire kemonto. Eh? Soa ngo nyomba orore chitwarosia twari na ntwagotigareria aria beka mono. Eh? Kwanya gwakurwa bakora ritaturi, ring'ana rigocha iga, kwanya gwakurwa ebisase na ebigwankwa. Eh? Kwanya gwakurwa ebigwankwa? Kemonto. Nakoboria ng'a kwanya gwakurwa ebisase okore ebigwankwa ebisase nekweri ne chistars iga. Eh? Bono okorera igo gaki kere. Inki bono okondigereria iga buna ekatuni? Ekatuni inche? Esakana ako. Kai. Aye, aye, kobasa gochiesa nainche. Ee, kwamanyire gwasoire mpaka ne chibuti bono otete gotoita igaa. Ngogoita bono. Ebi nabio ebikone. Inche ngogoita. Ee. Tokomanya ase tweteire mpaka twaikire iga iga. Bono gwachire aa bono na naye kusema. Tobase koirora naende. Tobase koirora nagotebia. Ee, orankore. Ngogoita bobe. Aki. Aki. Igaa. Mino iga ngogoitera naende bina. Bitengo. Ong'ire bwoba youth. Kemunto, nki bono eke kegendererete?